Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 32-ӕм ӕхсӕн бригады арӕзт ӕрцыд бастдзинад ӕххӕстгӕнӕг ӕфсӕддонты хсӕн ерыс «Уверенный прием», зӕгъгӕ. Архайдтой дзы Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕ. Ӕрмӕст сӕрмагонд зонындзинӕдты руаджы ис хъӕддых бастдзинад сӕххӕст кӕнын. Уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы нырыккон техникӕйӕ раст пайда кӕнын. Антенны модуль кӕй хонынц, ахӕм машинӕ ӕххӕст кӕны бастдзинад ӕфсӕддон цауты бынатӕй стационарон ранмӕ. Кусынц нырыккон информацион технологитӕй пайдагӕнгӕйӕ ӕмӕ йе руаджы сӕххӕст кӕнӕн ис видеобастдзинад дӕр. Ӕфсӕддонты сӕрмагонд зонындзинӕдтӕн аргъ кодтой ротӕйы командӕгӕнджытӕ. Ерысты архайынц куыд хуымӕтӕг ӕфсӕддонтӕ, афтӕ контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдон дӕр. Арӕзт вӕййынц ӕрвылаз. Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕй сӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдон ацӕудзысты ӕппӕт ӕфсӕддон ерыстӕм ӕмӕ хъахъхъӕндзысты ӕфсӕддон зылды кад. Антенный модуль кӕй хонӕм, уыцы сӕрмагонд машинӕ хъӕуы раст равӕрын. Куы йӕ сисӕм уӕлӕмӕ, уӕд бастдзинад скӕндзыстӕм. Ис ма нӕм ноджыдӕр иу сӕрмагонд машинӕ. Уый руаджы дӕр уайтагъд бастдзинад саразӕм. Ацы хӕдтулгӕтӕ хъӕуынц, цӕмӕй дыууӕрдӕм бастдзинадыл кусӕм. Ӕфсӕддон машинӕ дӕтты 150 мегабиты информаци иу секундмӕ, дардмӕ та 40 километры онг.